Í þessum vídeofyrirlestri ætla ég að fara yfir hvernig við tengjum skel, en skel netþjónn sem við staðsettur í Háskólanum Reykjavík. Til þess að tengja skel getum við notað okkar eigin tölvu og tengst hvaðan sem á heiminum í gegnum internetið. Þetta getum við í gegnum samskiptastað sem heitir SSH, eða Secursion. SSH samskiptastað eins og HTTP, en við notum HTTP til að nálgast vefsíðu með forritum eins og Chrome og Firefox. En til þess að tengja skil, þá þurfum við að nota sér forrit sem getur talað SSH, eins og punkti fyrir Windows. En ef við erum að nota Linux eða Mac, þá verður þetta mjög líklegt þegar með forrit sem heitir OpenSSH og þurfum við það með ekki punkti. Til þess að ná í punkti er langbest að fara á Google og googla punkti. Við nálgumst punkti á heimasíðunni á Chad Greenend, en hún ætti að vera efst. Næst förum við í download punkti, og það sækjum við punkti.exe. Persónulega finnst mér best að setja punkti beint á desktopi, svo sé einfalt að nálgast það. Við byrjum að opna punkti. Og næst þurfum að slá inn skel.ru.is í hostnum innsláttarsvæðinu. Þetta eins og að slá inn slóði vafrara til að skoða heimasíðu. Nema hérna erum við að segja að við ætlum að tengja skel í gegnum SSH. Til að tengjast smellum við síðan á Open knappinu. Ef þetta í fyrsta sinn sem þeir að tengja skel, þá má punkti spurja hvort þessi örugglega vissum eða treysti þessari tölvu. Næst slá inn notandanafnið ykkar, en það að sama og notið í MySQL. Síðan slá inn aðgangsorðið ykkar, en það líka að sama og notið í MySQL. Ef þið breytir aðgangsorðin ykkar í MySQL, þá þetta sama aðgangsorðið út allan skólan. Takið líka eftir að þeirri sláðin aðgangsorðið ykkar, að þá birtast engar stjörnur. Þetta gert þannig að ef einhver situr við liðin á okkur, þá sér hann ekki lengdin á aðgangsorðin ykkar. En svona ferðið til að komast inn á skil. Nú getið þið fara að vinna í öllum verkefnunum í áfanganum.